Ahokpet akangsai long nangji. Long nangji, long nangji. We want justice, justice. We want justice, justice. Justice, justice. We want justice, justice. Ahokpet. Nelitum dak Karbi Kurusar Chingrum Amei, tiripi ahin pen pherangke amei kepapon nangkok aputhak lapulo. Non malom solut sodak atum kelangno kejapon aputhak. Si ningduk alam lo. Rohan mate Nagaon district along Nayan Borthakur lapen Prakash Borthakur atum, ilitum a-Karbi pi aphan, Kalitang Sumila Ronghangpi aphan chonek holo pen jo arni cholangrem pen pran karmudet aputhak pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen sitame alanglitum banghini aphan ning ho-i pen pinremlo. Lapen non nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen sitame alanglitum aphan jakong pherang chepaklang kangtung unte ko-anlo sitame central aron mate law aron dokok pusi law aron pen chuningriji abang ke lapulo. Alanglitum banghini aphan ahokpet akangsai pinangji abang ke kokthat pinangji pusi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen sitame sorkar aphan kachiningri kedoponlo. Lapen Kalitang Sumila Ronghangpi amen pen alongri tin along sitame kacharli ane school ahem alangli amen pen pedopon nangji pusi nelitum ahin pen hangponlo government aphan sitame. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame kerap kenan appoint piponlo sitame central government thangnat ta alam compensation aputhak ta klangklelang, lasi central gov lapen Assam gov pen sitame compensation alanglitum aphan rappon nangji pusi nelitum KKCA ahin pen sitame jongponlo. Lapen Kalitang Sumila Ronghangpi ilitum angjir, ilitum amuso kachevoi jui pen non laso alam kangsamlidetji aphan laso a-case mate labangso akangsai apham along ilitum kadokave a-Karbi, Karbi Anglong kedo, dak nangkedodun ilitum alongri along jati suri atum sitame edon seka kep pen sitame ilitum chirungdun pen adon tin chirungdun pen rapdun nang pusi nelitum KKCA ahin pen kachiningri kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningriponlo. CBI inquiry pado nangpo, pen padophit nangpo. Athe ilitum laso alam kithi kulat an le dam sitame, nohok le dam sitame, pini pina arnisi pen pini an sitame ilitum Karbi Anglong kedo arat anchot kali, angtang kedo akhei anta nangkachingjinso dun ilitum akhei aphan, ilitum methang ta inghang jurim tim an chelangno dak, charjuno dak, an e-ong kecho aphan ta joi ang, joi ak ason dokok, ining keduk, ining arloso it dokok. Si laso aputhak kadokave sitame kachesong alangli men pen akarjong Chomrong me Chomrong so kedodun pen ta si lereng lerong kedodun sitame aning papangsamjinji aphan ilitum kadokave chingrumpet pen laso ilitum amuso, ilitum abong Kalitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai pilong pivek nangji pusi neli kadokave Karbi Anglong angkang kedo-an arat aphan nelitum KKCA ahin pen chiningriponlo. Lapen isi dothulang along kedan hamphang asong sum sitame pini chesongdunlo. Si ansose CBI inquiry along pusitame hala kithitang abang arpu me kechodet pen puthot non hala areng angsese alam puthot ta ko-an kopilone sita klang pame klangdak ta kalilang, kithi bor-i ason dokok, ason thek damlong. Lasi kadokave along sitame arni sinat, minute sinat, second sinat ta sangdunde pin pen kacherok tok pen katarlip dunji aphan ilitum mena pen ta charjap dun nangji pusi ilitum KKCA ahin pen ta choningri ponlo lapen namsida paklang ponlo. Lapen chu non la thanbang ahem mate school ahem do-an along kadure thektik asonsi thekdamlo along ritin along sitame non Nagaon district along sitame. Lasi haladak thanbang atum mate teacher atum sitame subject isi along inut abangphu lapusonsi pipon nangji, subject pho te bangpho lapuson nangji. Anlo putangte ilitum a-Karbi a-osomar bongmumar atum sitame, kacharli atum sitame joi muchotpo, thekdapprangpo, kadure ajok. Lapen isi abangke pini arni arjudun longbom lang non ta do. Api apo hem chelele atum dolang. Kebe keche hem, Naga Nara Asim ahong, Chilum, Thabai Lamsai atum along kedodun. Che halahai abangke prapjin pen KSA atum sitame ingthum nam-et pen api apo hem along pachele avarsai klempon-ik nangpo. Lapen laso along non ilitum apo, ilitum amu kachevajui, ning dukpik alam, ning jelemdetlo. Amen ketar aman ta ining gunbik alam. Laso alam aputhak ke non sodak dak ahut sitame, mo office sitame alangli men pen abangke political pathu ponpedet nangji. Nahok pen sitame ilitum a-Karbi do-an si cherap pen nangji. Dak dhorom, party, kaprek hamphang asong lapu kachepate, kachepatin, kachesorsa pon, kacharbok tap padode pin pensi ahokpet ilitum amu, ilitum abong, Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kepelong pevekji aphansi chetodun pen nangkok pusi neli ahin pen Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen choningri ponlo.